Me da veidredrevaki, right, da veitokani voli ena mataka ni veiqaravi nikua. Dina sara. A vosa mai na veitai vanua duidui eda vakarorogo voli mai kina, kei na itavi duidui eda qarava. Right. Na itavi eda dui qarava vei kemuni na wekada, eda qarava na yalodina. Right. Me rawa ni taucoko kina na veika eda nanama kina, da cakacakataki keda kina. Right. Ena siga nikua, kei na veisiga ni mataka. Dina sara. Vinaka. Vei kemuni na sema tu mai loma ni basi, taxi, na minibus, a very good morning to you all. Those who tuning in from the village, different village, and e sa na 14 ena noda vanua, ni yadra vinaka, a very good morning to all those living in the interiors. Io. Oh. And the tokai to us, beside the big rivers, na veiuciwai levu, na veiuciwai lalai ena noda vanua, and loma ni veiqalita eso, ni veivanua eso, e vakilai tu na batabata ena gauna oqo. Keitou sa vakayadra tu yani vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu tale ga Punjas, celebrating 90 years, se veitokoni tiko ga ya, se veitokoni tiko ga qo. LM470. Io. Tamaisai. Yadra vinaka, yadra vinaka. Tonia, thank you very much to all the passengers of the van listening this morning, and, right, also to the driver of the bus. Right. To everybody who nearly forget everything at home. Right. Io. Wala ni guilecava baleta ni sa vakusakusa sa ni had the engine, cici, coming from the road. Right. Please be mindful. Right. Be mindful of your footwear. Right. Be mindful of your coming. Buna. And be mindful, right, of whatever you bring. Yeah. Yeah. Bula vinaka tu Buna FJ. And also Bitu Nation. Yeah. Thank you so much. Taju V, W19, Asman Rati, vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai. Ena mataka vinaka nikua. Ni bula vinaka na draiva. Yeah. Tou vakalori, me vanua levu raraba. Yadra vinaka. Ni sega ni guilecavi, mai Nesa, Vara, Lautoka, Ba, mai Rakiraki, bula vinaka, vanua ni vinaka. Ena veihotel ni saravanua ni dau vata voli mai kina. Marama Nasi, vuniwai, vakarau beka tiko, sa vakayacori beka na veisau yadra. Ena aua sa oti sa vakayadra, vakabula tu yani vei kemuni ena mataka nikua. And also to S Tubuna. Io. This is from the gone yalewa mai Rara ni Waqavuka, tu sa loloma bibi tu mai. Turaga na marama. Io. Ena roro ni Waqavuka mai Nadi. Right. Io. Joining this morning. And also, io, the Rabuka Waqa family. Dou bula vinaka. From Nakasi, Nailago migrate. Right, right, right. Draiva ni pasidia, io, ni LM601, Waimici e Rakiraki. Right. Ke dua na vuna mo tovolea kina, you have a taste, a tasty, sweet watermelon. Io, rogoca. Here in Waimicia. Dua na vakavinaka, e vakabauta ni totoka vakaoti ya, qai meleni ni CVR. Io. Qai tarai koya tu na cagi ni waitui. Buda, buda. CVR mer. Dua na vakavinaka. Io. Buda, buda. Katakata ni siga ena border. Right. Ni baravi kei na loma ni yasana vakaturaga o Ra. Ratou sarasara tiko mai qo na loma ni ambulance. Qo na Bula, Bula Ambulance. Bula Ambulance Company. Na vakalevu sara na dau vata voli tiko mai vei Sobo Tinaya. Io. Vakanuinui vinaka ena vuku ni na veiqaravi ena mataka nikua. Vei Tovata tu, our neighbor from Delai Tokatoka, and, right, also to one fella from Rewa. Io. They are driver of that Kaminieli Nivoi, Nadakeke Estate, Dreketi, Macuata, Father Bulare, vakanuinui, right, vinaka to all, everyone. Milne Celevu, and everyone, right, who is listening this, right, morning. Era vinaka na 679, io, Tabalogi Transfers, kevaka dou vakarorogo voli mai OB ena mataka ni veiqaravi nikua. Dou bula, dou bula. To all the friends tuning in from overseas, era lako tu ena cakacaka ena vuku ni veiqaravi ni NEC. Right. Vakacakacaka vata kei na vuli, gade, kei, io, na kena laki qaravi na bula vakavuniwai. Io. Ni yadra ni mata vinaka. Na matanitu levu India, na matanitu levu Aferika, io, matanitu ena toka loloma kei vuravura. Io. Mai Urope raraba, vei kemuni na cauravou dauqito, ni yadra ni mata vinaka. Tamai Don, Nasivi Vatukoula. Oh. Joe Rogovesu, and also I'm stuck in here at Lemi. Oi. What happened? Aseli ATJ Tuba Kibau. Oi. Oi. Because of the traffic. All right. Dina sara, dina sara. Yeah. The traffic is everywhere. The traffic. O Jingo, o koya sa tara tu ga noqu number plate. Oh. LT055. Oi. Io, bula vinaka Jingo. Rosi ni Lomai tu ni sema koya. Say good morning to Momo Atu. Oh, yadra vinaka. Bula bai, John Kumar. Yadra vinaka sir from Braraveli ni Sigatoka. Right. Ena mataka vinaka nikua. Ei, na cava na noda italanoa mataka qo, sa gole cava tale? The story about Demesi. Oh, about a father. Okay, all right, go. A father, before a father, he was a boy. Oh, io. Before a father, he was a mother. He was a mother, me rara. Io, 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 io. He was a father. So this father, this boy, koya se cauravou kina, eh? Io, io, io. During his teenage, right, he going here, going there, because nothing to stop him from moving. Right, io, right. Unlike us gang, when we marry, io, we stay together as a family because family, yeah, is our main priority. Right. So when you don't have, you have to look. Io. O vaqara. Look, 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 look. Yeah. Look here, look here, look there. Right. So when they look, so they go to another village. Right. Another village, he was there and people was wondering, eh? Want to steal the girl? Listen. Yeah, yeah, yeah. People was wondering, eh? Yeah. Why he always going there, right, to that village. But one day, The brothers of the sisters. Yeah. Yeah. Of the girl. Ratou tobo koya. Anonymous. Yeah. Anonymous qori na dau post. Io, io. They catch him. Right. Oi. So they rough him from there. Hey. Okay. We don't want to see you here. But the brothers, they don't know, yeah, that their sister is pregnant. Oi. Oi. Io, qai vaka me dau gusu levu tu na cauravou qo. Dromu o koya, a lau vica mai na kena idumu. Yeah. Run back to his village. When he is in the village, the story abroad. Sa tete na itukutuku. Yeah. The story abroad. Yeah. The story abroad. Luka mai na dera na TikTok. From there, the luka the abroad. Yeah. So they ask, na kena itukutuku sa tete. Yeah. Yeah. That this fella pregnant this, went like a fire. Yeah, this girl. Yeah, this girl. Yeah, so the sister of the brothers, yeah. Because of what the brother did to this fella, right. Yeah. This fella decided not to marry the girl. Okay, na ratou buturaki koya, sa mani yalo kaukaua koya. Io. Tu sara i keri. Right. Au na sega ni vakawasitaka na gane mudu. Never mind mada ga if she's pregnant. Io, baleta tukuna o koya ni vaka me, ni tovo levu ratou cakava. Io. Ni tu dina, ni tu dina na nona veidomoni. Io. Se, after that, he asked, people heard the story from back the village. Io. The brother side. Io. The brother of the girl. Io. They heard that this boy don't want to marry. Right. He will leave them. But it hurts, eh? Io, dina. So they leave the village, they come. Sa rua na mosi, mosi tale ga o koya. Io. Baleta ni tomani yalewa, dina. Right. Ena ivakarau sega ni dodonu beka. Me tala ga dua vei iratou. Mosi o ratou na cauravou. Ratou qai mai buturaki koya. Sa qai mai mosi tale tu ga vua. Io, then the brothers of the girl, they leave the village, they look for this one. Io. Oi. They look for this one, they come. A? Sele moto. E cava na drudru bulumakau? Then they coming to the village, they look at him at the farm. Io. Not there. Not there. They look at the fish pond. Io. Not there. Right. They look at the piggery. Not there. Farm. And they look at the waterfall. Not there. Me levu ni tu kina. Me levu ni tu kina. They look, they surround the house. Io. They check the house. They go to the washroom. Io. No, nobody in the washroom. In the bedroom. Nobody in the bedroom. Dua na nodratou vale. Loma ni vale qo. Because they are related, so the people from there, they knew them, they know. Io, so they coming, they just enter. When they enter, they look, every room empty. Io. But the fella they know somewhere here, because they see. Ratou raica na ka e tiko loma ni vale. Io. Ratou kila ni o koya e dua ga na vanua qo tiko kina. They see the phone and the flip flop. Right, and the charger. And the charger. Yeah. They notice it because in the village, plenty charger there. Yeah. So you have to write your name on the charger. Right. Io. Qai taqiri tiko na talevoni. Io. Qiri tiko mai na nodratou sisi ga na boys. Io. Sa qai kuria ga na nodratou cudru. Right. Sisi and the boys. Yalewa me warn-taki boy. Qai wallpaper tiko na itabakeke gone yalewa. Woo! Sa toka i cudru. Io. A cudru waqawaqa sara qo. So they leave. When they like this on the bed, under the bed, they see this fella hiding there. Io. Where? Under the bed. Oi! Hey! Io. Tamata viavia levu. Kwan. Kwan qo ra popi. Io. Tamata viavia levu o iko. Io. Mataqali vakarau vakacava ko tukuna voli? What did you say? Io. You encyclopedia? Come here, come here. Io, io. Today you will see the fun. You what? O tamata viavia levu, you encyclopedia. Come here, come here. Io, io. Why you do this thing? We heard the story that you leave our sister and run away. What? You pregnant her, you want to leave her? You man? Yeah. You gonna tagane? Yeah. You man? Yeah. Come. Yeah. Come here. Nikua. They take the collar. Yeah. They take the collar of the, together with the mattress. Yeah. Vesu vata ga mai na davodavo. They holding him up. Oi. Holding him up. What you want? Yeah. Today you'll die. Me tukuna ga vaya koya, I want to marry you. Marry you me. Then from there, the fella asking. Yeah. Me sa qai vosa vaya. Keitou me rogoca ga qo. Io. Io. Keitou me rogoca ga qo. O tara se o rai. Io. Three question. Io. You take Oliver. Io. O tara se o rai. O tara se o rai. Se bera ni katolu ni taro sa ia moko mera. O tara. Kila koya ke tukuna na o rai. Sini macala. Ke o rai ya, me teresi a draga i cau i macawa ya. Hey, thank you very much to Punjas celebrating 90 years this morning. Na ka vaya e yaco tu, e? Sa vinaka, sa vinaka sa mai veisau na noda vanua, e? Sa liki na so na ka vaya, e? Ia so na gauna e dau yaco tale mai, e? Au dau gauna vaya. Oi. Ia. O Lovili. Ia, ari? Vinaka ni o bula, e? So na ka vaya, e? Ia, dina sara. Gutu e, ya na gone se tu vinaka sara tu ga kina o kedaru. Na cava, cici? Cici. Oi. Drau vaqace na masese me laurai levu. Ni o koya e lako tu yani ya, qai kaya ga kina o koya, feel kina o koya ni lako tu yani qai vakareflecta tu. Cava ko laurai levu. Gutu a ya. Ke sega ya, macala. Qo sega ni luve i Vanakau, Kukamea. Oi! Io, vinaka ni rau sota vata tu kei na Kukamea. Dua na tiki ni road. Sobo sara ga vakamosa ni kava. J30 Biu, to, malo, e? O, a rogoci tu o nomu vasu na ka kece. Io, kila tu ko roka. Oi. E, sa na vasu ni ono, na vasu ni ono, keitou. Rawa ni caka dua na kena documentary lailai. Ia, sa na ka vaya. Rau dau caka documentary rau. Ia, na Tovata Production. Ia. Ia, ka. Isa, Tinaisoko, Matawalu, Natabu Housing, vale ga Waiturituri, sa dou bula. Bula vinaka. Matawalu vata kei na Roko Tui Bau. Dou yadra vinaka, dou yadra vinaka mai na siti ni Suka. Na vale vinaka. And we think nicely. Some people, they passed away on that kind of situation. Situation. Some people, they run, they good, they run. Some, they want to stay, but can't, eh? Ia, dina sara. How about if that situation applies to you? Imagine if you go to a village and you don't know the shortcut. A vakaraitaka mo J30 Biu, vasu sa rauta mo se cici yarayara tu ga. Ioane Smith, yadra vinaka mai Tongatapu ena mataka nikua. Chris Naliva, yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka. Tongatapu, malo walelei. Io, mutu cola vinaka, Chris. Io. Washington DC qo. Oi. Saying Demesi is cute like Sokoli. Yeah. Who's that? Na Legacy Design. Yeah. Na sema tiko mai qo, Legacy Design. Iko me sa yaca mo Legacy Design. Legacy qo ra dau tube, tube mai vunikau. E, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara veitokani ena mataka nikua, vei kemuni na wekada, dua na ka bibi ya. Io. Dua na ka rerevaki tale ga na nona sa cemuri e dua. Io, sa vinakata dua na yalewa. Io. E, mo na tuva tagane. Dina sara. Tuva tagane. Mo qaseqase. Qaseqase. Kevaka o sa kila. Io, vinaka mo qaseqase, kua ni tuva tagane. Io. Mo qaseqase, baleta qo na gauna qo na kau ka kece vaya sara tu, e. Io. Moqe, tavali moqe mada ga. Moqe ka, vinaka iko moqe tu ni ka levu. Moqe ni ka lelevu qo, lau caqe ga vuka. Avelina Venina, yadra vinaka Dems, o, Tai Atu, Tai Mika, na boi kete ga qo, vinaka vakalevu sara veitokani Tai. Io, vinaka vakalevu. Ena mataka nikua. Loloma tu mai qo, S Qoca Vuniwai. O, vinaka, vinaka sara. Isa, MF 637. Right. Cici sobu tu qo na farm, veivotai vei iratou na turaga ni Bua. Vata kei keitou tu ga qo mai Cavuiyaqona. Dou bula, dou bula. Io. Na mo sa dro, mo drova na doka ni dua na doka ni vuniu. Doka ni vuniu, me ratou vorota na vuna. Iko qai dewa qai cake. Ia na maqe. Ia, vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo voli mai, levu nomu heart, like, vata kei na share. Yadra mata. Ena mataka nikua. Sema tiko mai sa liga kaburaki na Viti FM, qo Kurumudu. Mika Qalo Bula qo. E, qo.